Askısta çıktık Asıçakıftar Söbürüzü Tağzonçılardın Arpoz Xoninin ayğısışa. Pis palılıq erepçe Apsa Timur Çıldı Xazıgınçı dürüp İpçizi Kalinin Sofkozı sayılıp Toğız şoğalıp Kçıgı Alzar Közörgü çaratkan. Qaja istu tutuğu Bileyimin kışıgdın zıqalı Apını izimnime Malta toğınğın iş Çapan bol Kışıgdın zıqalı Oluğdın qatı işkim Toğınğım. Anan kızı yük ötmez. O maltan ayı kızı. Anan toğısının sıkpağında mal işkı bastafız. İdi kızıl ağıbın doları küçük turucuk pödürüp, malır sadızıp, nağ onıq çöstenler. Anzı pültistik, azaqa tırçıtsın qajında köp sitikten isterge ұрынчазын. Асачаковтар Сөбірізіне бастап, үйдектің қызыларға келіскен. Қаралар алып, пайлары алып, неме, сейтен еп, ұлт сасылғып, сөрүйсіткен, аманның сығары, неме, пақос тұғынып, малары, үшкіш бас жеп. Олар шылыр, сытыз болғып, стобыр болғып, сейтік болған ол шыларды. Ampalar yusfar fısın, olçular da sana kredit tanına çurtafs. Min alarızın dağşalıdla çürcüm ol kreditlerde birayla post basıqat bandan arı. Amsalı nege ne sıxbardı fısın, alır nemelerde teknikini alıp birikter baldı fısın. Қонықта сағам итік малларын өскіршелер, Герефорта нектерінің қойларыны. Бұ тұсқа тері олар өз түріпі тұрсылғанар, пастағы засқысты, екіншізі қызыл ағыбынды, пазы өзіншізі техникалары тұрчатқан жазыды. Бұрай аны сөбірі көзінің ідерге келісше. Ар чүртөстө пилчеткен кызлар оңдой болзок ал хони министерствосу чарлан программаларды арлызырга күстөн жеңнер. Анын үчүн хонукта сагам 4 трактор, 30 апчан тарбажан паза рулондор толгожон киригилер комбайн бар. Анын арда алдагыларга болушуткан орундаг устук бастыгыларга паза республика үлгүлөрүнө олор улуг алкыстастарын четирчелер. Пост арынын күлік күзілер 160 гектар жерді тамақ пазы мал азені паржың от культураларын салчалар. Чазыды анзы хагида керек. Чыл преді наңмырлық, преді құрық бұл парча. Саханды қайылға республиканың алхони бүл ұрын парған. Кезік наңмырлар кемні де өрін түрчетселер, хайзыларын қомзын түрчалар. Чепу алысқақ күнір, Асычаковтар хонина амды қорқыстық неместер. Людмила Тимофеевна үгіріде хостыры агроном болча. Ол харжо қысқы тұрып сұқындық, қырыларына сұлы салбысқа чаратқан. Тарыға кемнен 12 тонны үріні қайрылып алған. Тұр олар қырыларына 100 тонны сұлы алған болғанлар. Аның арпүлі андық барысқа пазоқ чедінерге пеу күшеткенлер. Чечир жаяндағы алызығылар бұс оңды инже парчатқанда Асачаковтарға совет ұзының қалпырғын каналыны республика программызын доқ арлызып тұқтерға келіскен. Танықтерға керек, кекелі немес. Амды ол оға чақсы салтырлар берче. Тігі шыларды отты сұқшын, но наңбырлар болжанды шақсы болжан, но пүлде қомен емес. Пүл сақ жепс, от жетір болыпс. Еше пұлтырғы оттың ази от қалған. Но шас қызын сезін көп, што қыс қызынан қар жоқ болды, шас қызынан бір жоғыл, құрғы жыл болып барыр. Анан ары отыпсты қайралып, артысыл қып, анды ази де от деледі қалған. Иде Асычаковтар хони бүл қырыларынды 1500 рулон от толғып салған. Сағам аны прайда сығар парырлар. Че тоқыс амда пар. Айыз күндір түркер зілерлі 2-3 күн арызына мал ази маңнын ыстық билетіл парар. Альберт Колумаев, Арсений Семенов, хабарларға.